Nocny gun. Wrocław jakieś by zima nie skoro w nocy od kamerata z którym deczko wysłepali. Tepto mi tak se myśla, jak to dobrze i że w zasięgu bez roku żadnego nie ma, tuż przecież nie mogę być żadnych problemów. A że tu łoros ujrzał strzelotka 4 ludzi wylazujących ze zakrzoków. Myśla se, spokój ojgen, to pewnikiem i na jakieś dżentelmeny ze dziołchoma u jej boku. Kiedy mijali laterny, było na istoć miała, jak to bez noc, pokazało się, co dziołków z nimi nie było. I byli to 4 glacate pakery, przyoblecone we 4-strychowe overole, pokroczyłek dipci, a oni za mną jakieś 15 metrów. Cołki, co byli cicho, co jeno potęgowało moja chruza. Łoros na poczligotka, kiero mało wiela, wyglądała tak. No, opy, toż jadymy ze tym gównem, co? No, jakiś ich hajs można skapnie. Ale dzielimy się opy porówno, ja? Sąsiad znojć frajera. Ja już na isto mam bobki i medikuja, co sam teroski zrobi, co by obeszło się bez bezuchu, bez lazarycie, a ku temu nie przetyrmanić wszystkiego, co miał przyjścia. No i lepszy byłoby wartko śmietnąć, ale deczko procnie ze moimi szłapetami i to jeszcze po ślizawicy. A jak się będzie ciepać, nie będzie przeza problema, godą wam i że każda stuwa przeżnie. No ja, nie ma szansy. Ja, bez godki bierzemy to, co nasze. To przeca nie jest procne. To jest tak, jak zebrać bajtlowi bombona. Jeszcze ku tymi festelnie uciecha, festelno będzie. Ze każdą sekundą boli ci one coraz bliżej i od coraz bardziej spocony, chociaż na dworze było jakaś minus 10 gradusów. Kiedyś mieli mnie na wyciągnięcie ręki, na pocznu jak szukać mobilnioka i briftasi. No dawaj, słysza, a pod mycką kudły mi się na palicy stanęli, obrocą się, a oni choby mienić tobie nic kręcili do kaczmy, kaj był biliard i drzą się na cołki karpentel. Który jest to sam ten kozok, kiedy gro na pieniądze? My stawiamy łoros 200. Ojgen z pnioku.